Jæja, Friðrik, þetta nú með þeim sætari núna í seinni tíð. Mjög, mjög sætur sigur, engin spurning. Við vorum ekki góðir í fyrsta leiknum og við vorum ekki ánægðir með frammistöðuna, þannig að við vorum mjög staðræðanir í því og einbeittir að gera í það minnsta betur í dag og spila til sigurs, hafa trú á því, byrjuðu leikinn mjög vel, duttum svo niður í öðrum leikhluta, en mjög ánægður hvernig leikmenn komu tilbaka í seinni hálfleikinn og bara, já, gerðu það sem að við getum gert best og náum að landa hérna mjög góðum sigri. Það má segja að þið náðu að halda káringunum líka niður í, það var enda mjög lítið skorað í lokin. Hvað það sem að gerist þar á þeim tíma? Káringar eru náttúrulega mjög hættulegir ef þeir komast í sinn rytma og þeir skora mikið af körfum á svona fyrsta tempói og hafa verið undanförnum árum besta liðið á Íslandi í því og það það sem við reyndum svona aðeins að stemma stigu við og gerðum ágætlega á svona löngu köflum í leiknum en þetta bara rétt að byrja. Og það dugði þeim ekki núna að styrkja liðið með landsliðsmanni? Nei, ég meina þetta eru auðvitað, maður veit aldrei og meina Kristó bara nýkominn og varla kominn inn í leikkerfin en hann eru auðvitað framtíðar leikmaður á Íslandi, frábær leikmaður, frábær karakter, þannig að ég er mjög lítið upptekinn af þessu einhvern veginn og er að hugsa einhver allt aðra hluti en mér fannst það nú gera ágætlega fyrir þessan á köflum. Jæja, hann stóð sér mjög vel. En hvað myndirðu segja, hvað segirðu við okkur um að þið þurfið að gera í næsta leik? Það náttúrulega ekki mjög auðvelt að spila í Vesturbænum? Nei, við þurfum náttúrulega fyrst og reynst bara að hafa trú á því og vera bara á líf og vera til og láta ekki bara valt yfir sig og vað yfir sig. Það það sem við þurfum að vera tilbúnir í næsta leik. Það bara svoleiðis. Þetta kannski snýst ekkit endilega eitthvað skot hér að það. Þetta bara snýst það að vera bara klár í baráttuna. Já, þetta sýnir það að það hægt að vinna þetta KR lið. Þið sýndu þau eitthvað. Já, engin spurning og en við berum mikla virðingu fyrir þeim, óttumst þó ekki. En við gerðum það reyndar í fyrsta leik. Við vorum ekki nógu einbeittur og kaldir. Við urðum að breyta því þessu leik. Svona eitt að lokum, eitthvað sérstakt sem að þú þart að brýna fyrir þínum mönnum fyrir mætið í Vesturbæinn? Að vera á tánum, klárir í slaginn, því að það verður stríð í Vesturbænum í næsta leik. En það er ekki að kvarta við stuðningurinn sem keflaði í kvöld? Frábær, algjörlega frábær til fyrirmyndar og þeir áttu svo sannlega þátt í þessu í dag. Takk.